Chegl è betg angal en pêr gutellas, na, chegl è propi en ferm temporal. E parveia dalla plievgia è capito l'antira istorgia, cun Hendri la locomotiva a vapour chi leva be ple bandunar il tunnel. Cun da quell'ora stetta el aint il tunnel, dei el Hendri, quella plievgia tschavatta sia bella calur verda. Tot ruschanard il locomotivist vala navot. El stetta liaint, dei el Hendri, e fitò. E mianc da ruschanar el dallas streflas cotschnas, quellas gnissan anc pitreidas dalla plievgia. Il locomotivist ha pudia tschivlar enfin ch'el veva prest nin flo e ballinar cun la bandira enfin chi crudava prest giu la bratscha, ma Hendri fo be pass. Per vus oters tschavatta be mia bella color verda e mias streflas cotschnas. Co vegn igl inspecter gross gist personalmaing. Quel è quel chi cumonda da tuot las locomotivas. Nus attirain cun forza our dil tunnel, di igl inspecter. Tot chi tirava, angal igl inspecter gross betg. Perquei ch'il medi amo scumandò da trer. Hendri è ainten il tunnel e fo betg pass. Ussa provi el da stumplar, igl inspecter gross dombra. In, dus, treis, stumplè! Chi do ho el navot. Er da stumplar amo el scumandò il medi, di igl inspecter gross. Er ils scumonds dil medi magnan però Hendri betg our dil tunnel. Ussa honi clamo Tumasch e lez dess neir a stumplar. Tuots pruavan da persvader Hendri. Varda, igl è calò da plover, ve or! Giò dei Hendri puspè. Franc entschev'igl danovamaing a plover. E che capetigl alloura cun mia bela calour verda e mias streflas cotschnas? Co ho Tumasch pigliè chatsch. El stumplava e stumplava e stumplava, tant scu ch'el pudeva. Gidò ho el navot. Hendri era anc adegna ainten il tunnel. Co ceda el perfin igl inspecter gross. Bun, sche te vo bein neir or, sto ainten il tunnel. Nous pigliain davent il binari e faschain en meir. Alloura pos star an perpeten aint là. Daple ho'l betg detg igl inspecter gross. Il medi ho scumando mincha agitaziun. Tot quel chi Hendri saveva uss anc far era da vurdar siva als oters trens, uscheia insatge è trest. E sias bellas streflas cotschnas nin pli las admirava. Eduard e Gordi Express passavan minchatant tar Hendri. Eduard ei: He he, scu vogl? E Gordi Express dei: So, so, anche degn enten il tunnel. E pover Hendri veva mianc vapor per responder. Sis fi era già da dei stido. Na, per pover Hendri egl ia tot scanu, ia però az poss tradeir, è anche or tot en bagn. Per dantant però mareta el anche en po castei, el cun sia tema dalla plivgia.